Assalamualaikum. Ini adalah timer mesin cuci Sharp yang rusak dan sengaja saya rekam untuk menghafal atau mendokumentasikan pengkabelan agar nanti ketika diganti saya tidak lupa. Dan ini kawan-kawan adalah timer baru yang baru saja saya pesan. Saya akan ganti timer tadi yang rusak dengan timer yang baru ini. Pastikan apabila kawan-kawan ingin membeli timer yang baru, timer yang lama dibuka dulu untuk dicocokkan dengan timer yang akan kawan-kawan beli. Dan di sini timer yang saya beli ini sistemnya 3 soket, bukan yang kabel. Setelah bagian atas terpasang, saatnya kita pasang pengait yang di bawah ini. Kita coba sekarang. Sip. Mantap.